pajirlo, kardom. Non neli birta thanponji abang neli sami Antina Teronpi, pini birta angton pen arju-ik tha. Rongpi alongle ahemphu vek atum longle anam kachelongdundedet pen ajok Karbi Nationalist Youth Council, KNYC amaiphu Podmo Teron lapen arisangho atum kachesong pidun ajok KNYC amaiphu Podmo Teron aphan Diphu Police atum pen kangnang pon. Pinpur tame Karbi Anglong arlo kronpli mate four lane atovarpi vanglo pu penke Karbi Anglong Autonomous Council EM Land and Revenue in-charge Amarsing Tisso lapen Land and Revenue Secretary Tensing Rongpi atum keduk kelak arat atangka atilup kacheraipi kechopanglimpi-et ke lam kimi kalilo. Laso kachopanglim aputhak Karbi Nationalist Youth Council asong amaiphu Podmo Teron lapen arisangho atum penang an kachesong sitame dengponlo. Bonta thang kemesen angthek kelongledet ajok kedamtang Paipai achiklo niphai 30 arni KAAC adonri along EM Land and Revenue in-charge Amarsing Tisso lapen Land and Revenue Secretary Tensing Rongpi atum amephi kaiponlo. Anparta kedamtang Sericulture Department pen boreng anghoi aphan interview mate satlang ke-enpon ta kechoklim kali pusi jongdunlo. Bonta lahai kachesong ke Karbi Anglong Autonomous Council lapen Department aphan kepasitsak pu akoi pisi case number 93/2023/U/S 143/188/353/294/A/153A/153/506 IPC a-case ateng Diphu Police Station pen patumi niphai 5 Chiti achiklo ajo porphai 9 apor Karbi Nationalist Youth Council amaiphu Podmo Teron aphan karju patertok aphan hem kangsam ponlo. Lapen puthot Chiti niphai abangke hem kangsam ponpe aphrang okpran asatlang Diphu Medical College and Hospital along an ponlo. Lapen District Judicial Court along sitame ponlo. Lapen puthot hem kangsam bengpon thulo. Hala pu kronpli mate four lane along alongle ahemphu vek atum pen kehang ateng ke Podmo Teron aphan prapjin pen lapen thangnat kepasungse pin pen kepajok pon serakji aphansi choningri padopon. Lasi kadokave setame non neliphan ase nangkepadojo ke lake Karbi Anglong arat aphan non aphi pachesong longle aphan lo lasi kadokave setame ase chini aron ateng pen. Hail Mother Karbi Anglong. এই পদ্ম তেৰণ যে arrest কৰা হৈছে নে নাই, সেই বিষয়টো তদন্ত কৰিবৰ কাৰণে আমি ইয়ালৈকে আহিলোঁ। আজি গম পালোঁ যে তেখেতক এৰেষ্ট কৰা হ'ল, আজি medical check up কৰি এটা কোৰ্টত লৈ অনা হৈছে। গতিকে সেই বিষয়টো জানিবৰ কাৰণে আমি এই কলনীৰ পৰা আমি গোটেই ৰাইজে ইয়ালৈকে আহিছোঁ যে যোৱাবাৰো আমি, যোৱাকালিও আমি এটা প্ৰেছ মিডিয়াত আমি কৈছিলোঁ যে আমাৰ ফ'ৰ লেনৰ যিসকল মাটি মালিকে টকা পাবলগীয়া আছে, সেই টকা কিছুমানে পাইছে, কিছুমান নাই পোৱা। এই বিষয়টোত পদ্ম তেৰণ ডাঙৰীয়াই আমাৰ লগত পূৰ্ণ সহযোগিতা আগবঢ়াইছে। সেইটো কাৰণে আমি তেখেতক গোটেই বিষয়টো জানিবৰ কাৰণে আজি ওচৰলৈকে আহিছোঁ। আৰু এতিয়া গম পালোঁ তেখেতক এৰেষ্ট কৰা হৈছে। এৰেষ্ট কৰাটো অলপ চিন্তনীয় বিষয়, কি কাৰণত এৰেষ্ট কৰা হৈছে। কিন্তু ৰাইজৰ কাৰণে তেখেতে উঠি পৰি লাগিছে, গোটেই ৰাইজৰ হকেৰে কাম কৰা থকা ব্যক্তিজনক পটককৈ এৰেষ্ট কৰাটো আমি অলপ ভাবিবলগীয়া কথা আছিলে। নাই, আপোনালোকে যোৱাকালি প্ৰেছ মিটত কৈছিলে যে মানে land and revenue EM অমৰ টিছৰ এগেইনষ্টত আপোনালোকে FIR দিম বুলি কৈছিলে, কি FIR দিলে নেকি না দিব? আমি সেইটো কথা আজিলৈকে কোৱা নাই, সেইটো আমি চিন্তা কৰা নাই এতিয়ালৈকে, ভাবিছোঁ। আমি আমাৰ কমিটি আছে, কমিটিয়ে Diphu Saiki atum Lulangso thana along atum ni arni kangsam pen thang-ik cheklo. Lapen ke non abang ke medical test kuri ke pen alangliphan non dak court an van-iklo. Lasi nelitum kadokave four lane along, sector 3 along, juntu beneficiary atum alongle dun vekvek atum abang ke pini arni an abang ke ining chethe abang ke ave ason iklo jo. Alam abang ke ahok iklo je Poisa abangke kadokave atum ta kelong nangji apoisa pipe pu abangke ahok iklo, alangli aphan allegation kipi এতিয়া তেনেকে ল'ব নালাগে, সিহঁতে sandalo pu kipu abangke kalilang, nelitum abangke ahokpet beneficiary atum iklo, nelitum aphan ke pini arni anta 161টো নহয় জানো? Tangka nangpi kelang, laso alam abangke nelitum abangke chepaklang batai batai iklo. Lasi pini abangke nelitum dak an nangkehumridun ke abangke lalo, de nelitum karjulong pen.